FALINTIL-FFDTL no Ministériu Defeza hato'o agradesimentu ba povu no entidade hotu nia kontribuisaun ba susesu selebrasaun loron FALINTIL iha foho Matebian. Komisaun organizadora ba selebrasaun loron FALINTIL 20 de Agostu ba dala 51, kompostu husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste no Ministériu Defeza, liuhusi konferénsia ba imprensa, hato'o agradesimentu ba povu Timor-Leste no entidade sira hotu, Estadu no privadu, no mós média nasionál sira, ne'ebé fó ona apoiu no kontribuisaun ba susesu komemorasaun loron FALINTIL tinan ida-ne'e ne'ebé realiza iha foho Matebian. Portavós Komisaun Organizadora, Brigadeiru Jenerál José da Costa Soares Trix, hato'o kestaun ne'e iha Kuartél Jenerál Fatuhada. Komisaun Organizadora 20 de Agosto ba aniversáriu 75 anos, ou 51 anos, aniversáriu FALINTIL. Tanba liafuan FALINTIL ne'e organiza husi Ministériu Defeza no FALINTIL-FDTL, ne'ebé ami hakarak fó-hatene ba povu tomak, públiku tomak, ne'ebé haree, sintoniza atividades, progresu husi komisaun organizadora ba komemorasaun 51 anos aniversáriu iha Ponta Leste, espesifikamente iha Matebian 1, iha tinan ida-ne'e nia laran. Husi komisaun organizadora, la'ós espesifikamente de'it ba be FALINTIL-FDTL, maibé mós komisaun husi Ministériu Defeza ne'ebé dirije, ami hakarak fó sai ba públiku tomak katak la'ós de'it ami mesak maka organiza eventu aniversáriu iha Matebian 1, maibé ho mós apoiu husi instituisaun barak. Ne'ebé agora daudaun ami nu'udar komisaun organizadora lakohi subar sasán para bele klarifika instituisaun sira ne'ebé apoia komisaun organizadora ne'e ninia kontribuisaun ami hakarak fó sai iha média, iha públiku para buat hotu hatene. Aleinde ne'e, Brigadeiru Trix mós hato'o agradese ba entidade governu nian no instituisaun seguransa ninia apoiu dezde inísiu preparasaun ba serimónia to'o realizasaun serimónia la'o ho susesu. Entuziazmu duni atu bá haree saida de'it maka uluk FALINTIL asuwa'in sira halo iha rezisténsia sekulár ida be tinan liubá ne'ebé ohin loron ita selebra ninia tinan i goza sira-nia sakrifísiu maka ohin loron ita hotu-hotu kanta liafuan ida be dehan pátria, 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 não, não exploração. Ita maka agora daudaun ita ko'alia, maka ohin loron ita la'o hela, mais ou menus ida-ne'e maka kona-ba apoiu ne'ebé instituisaun sira seluk apoia komisaun organizadora. Mas i para ida-ne'e, às vezes ita-boot sira ema fó osan ne'e, imi fó ba sosa fali saida. Ne'e, iha ninia saida ne'e, orsida fó buat ne'e, ami fó, sira komisaun organizadora ne'e, por ezemplu, sosa fali be modo tan ida, sira ba sosa buat iha tu, ema ba sosa karau, ka sosa saida ne'e, ema ida be fa'an karau ne'e, ou foti osan karau ne'e, ninia, foti ninia eleitorál, foti nia mós asina, ka? Nia mós asina, ne'ebé buat bukti hotu-hotu iha, ne'ebé ita-boot sira bele konfirma buat sira-ne'e para buat ida transparénsia, transparénsia ne'e iha. Mais ou menus ideia sentrál be tuir orsamentu maka ne'e. La'ós de'it orsamentu, maibé apoiu ekipamentu saida de'it maka ha'u foin aprezenta. Hanesan nu'udar agradesimentu boot ida husi komisaun organizadora ba entidade sira ne'ebé apoia komemorasaun FALINTIL iha Matebian 1 ba 51 anos nian. Serimónia aniversáriu loron FALINTIL iha 20 de Agostu foin lalais ne'e realiza iha foho Matebian Hun, iha postu administrativu Matebian, munisípiu Baucau, maski iha momentu ne'ebé enfrenta forsa natureza ne'ebé anin boot no kuaze sobu hotu tiha lojístika balun ne'ebé komisaun organizadora prepara, maibé serimónia ofisiál kontinua la'o ho susesu. Ekipa kobertura, GMN.